In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for our leaders entrusted with making crucial decisions for our nations. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy. For the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace and Virgen de los Remedios, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint Ferdinand, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maya payabak po sa bago kaya kayo, ingkiyak tampong paring magmisay, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. Sa ating damdamin
Kilagyanig paning anak, ang paning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ning ginutang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing sala ning Banal Espiritu, manatili kaya kayungan. At kaya ka antimo rin. Pakamalang kong kapatid, at yuta na po king ka-27 Domingo ning karaniwan a panawon. Ing lawan tamo pong ini, king first reading, second reading at gospel, lawan tayo ing biyeyo, ing pamilya, ing pamakyasawa, ing pamilya, ing kasal, ing Diyos, iya po ing author ning pamakyasawa. He instituted marriage. Kempa pong lumang tipan king libro ning Genesis, ing Diyos migsalita ni tungkol king pamakyasawa. Kailangan ing pamakyasawa metong alalaki at metong ababayi. Kaibat king ebanghelyo, ding kinasal eno malyaring pikawanyan ni nga pong Ginoo. No ding tao. In short, God is against divorce. Laban niya po king divorsyo ing Diyos ang malugod kaya katamo. Yang ini pangaditala po ring may asawang hanggang ini may abela. Sumangin na ding dakala problema. Pangaditala mo na naman detang mi kawani na. Pangaditala detang malapit ng mikawani. At pangaditala retang bisa pang makyasawa. Pota po, pigunaman tayo ni. At bang kanita lalo tapang maging karapat dapat magdaon kaniting Santa Misa, si Santa pa mo po yung kakatamong kasalanan, yung kakatamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran king Diyos. Ginong Jesus, sinabi mo, ding piyabe na ning Diyos, eno malyaring pikawan niya ning tao, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo Jesus, sinabi mo, king kailangan may kalugod lang at luguran de ing metong at metong nung makananumeng kaluguran ing Santa Iglesia. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, ding talasawa, lalarawan da ka. Ika, emo kekewan yan, hanggang ini kaya bera ka. Potang ding miyasawa, ere kakawan yan ing metong at metong. Ika, ing lalarawan da. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupay, totoo pakaluluwa na katamo, at king pampatawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sa king biye alananggan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
manalangin tamo. O Diyos, asibol ning sablang lugod, nuan kaking ganakamong makakintal king puso ning tao. Nuan kaking pamamiya mo, king anak mo kaya kami anting kamasalan ning alang kupas mong lugod. Emoy pain tuluting pikawanyan mila, ring pisan metong mo, ding may asawa, ding pengari at ding karelang anak, inganak mo at kayang Santa Iglesia, ding mikaluguran king karelang tulat pagsalbatan, bustan mong mielangan keka, king maglalang at alang patanat mong lugod. Itiyadon mi keka, king kapamilataning ginuming Jesukristong anak mo, amabibiyem pong magari kambe mo, king kametong aning banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Nga ning ginong Diyos, mayap ing magdilidiliya ing lalaki, lalangkong kasawp na. Inya iba't king gabon, ing ginong Diyos miyubugyang miyayaliwang animal at miyayaliwang ayok. Dela na laking lalaki, bandenanong lagyuniti, nanumang lagyong binyena king balang metong karela, yaing meging lagyuna. Dininano lagyo ning lalaki, ring sablang animal a matunod, at malyak, ding ayop. Dapat metong mankareti, alang meging karapat dapat, maging kayan tape na. Kanita, petuturaning manyaman ning ginong Diyos ing tao, at kabang matutudya, lekone ing metong karing tagyang na, at serane king laman ing lugal ni batana. Kanita gewaning babayi ning ginong Diyos ing tagyang aking wana king lalaki. Delane king lalaki at ngana ning lalaki. Ngeni, mikaatin kumuring kawangis, itiya ing kabutbuto. Mapalad laring taong mamintuking Ginoo at mabibye tutupad karing kayang kautusan. Mga biyayan ka king bunga ning pipagalan mo, maging masaya ka at minawa ka biye. King pibale-bale mo ing kaya kang asawa, mangarye king ubas amabunga, makapadurot king kaya kang dulang, mangari lang sa giwang olibong tanaman. Makanyanyang mipala, ing taong maminto king Ginoo,
Ingino bendisyonan ka sa manibat king Siyon, akit mo sanang minawa ing kabiyayan king kekaban ning biyemo. Kumaba kasabi, ban pati apo mo, akit mo, ing kapayapan manatili king Israel. Pamamasang ibot, king sulat karing Hebreo. Yesus may gawayang mababapang titok, karing hanghel, king sinaguling panahon, at ngeni mi putungan ligayo. Agpangking kaburyaning Diyos, takmana ing kamatayan, para kaya katamuan. Ngeni, akit tayang miputungan, kaligayan at dangalan, pawuli ning kasakitan, akeyang delanan. Imparasa ni Diyos, iapining, idakeno kingkeyang ligayo, ring binang dakal karing keyang anak. Karampatan mong tutu, kinging Diyos amiglalang, at papanatili king sabla, gawa ng ganap, king kapamilataning kasakitan, Jesus, ing pamuntok apani bataning karelang kaligtasan. Jesus, ing papagbanal karin tao, iya, ampon din taong papagbanalano, metong lamo igpa. Inya, eno pikarine, ausan kapatad na ring tao. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Itamongan po, nung mikakalugod tamo, ing Diyos mamaleya kaya katamo, king ganap alugod. Ingino manatiliya kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Linapit la kang Jesus, ding mapilan aparisewo, burireng pakirakpan, king pamagsalita na. Sabihan mo kaya kami ngarang kinutang, ipaintulot na ning kakatang batas, ing idiborsyone ning lalaki ing asawa na, nga ng Jesus karela.
Nano ing kautusan na binyan ng Moises ke kayo, ngara namang may kibat kayo. Pepaintulot ng Moises ing gawayang kasulatan king diborsyo ing lalaki, kay ba't malyari na lang mikawani. Sinabi ng Jesus karela, sinulat ng Moises ke kayo iting tuntunan, uling tuto kayong mga siyas a puso. Dapat kanita pang minuna, inyang lalanganan ng Diyos ing sabla, lalangan na lang lalaki at babae ring tao. At uli na niti, lakwanin ng lalaki itatana at imana, at makiabiyakin kayang asawa, at ilang adwa, maging metong lamo. Inya enalamabilang adwa, nung metong nalamo, ding piyabi na ng Diyos, enala dapat pikawanyan ng tao. Inyang karino bale, pasibayo ring alagad kitnan de Jesus tungkol kaniting bagi. Sinabi na karela, ing lalaking kawangi king asawa na, at makyasawa king aliwa. Mikakasalaya king kayang asawa, makipangalagodyo. Antimurin, ing babaeng kawani king asawa na, at makyasawa king aliwa, makipangalugudyo. Ding mapila na tao, lalapit dala kang Jesus ding anak, banalang itumpak karela ring gamat na, dapat pengamanwan dala ring alagad ding magdalaw. Inya nga pansinga ng Jesus iti, memuaya at sinabi na karela, paboren nyo lang lumapit ka nako ring anak, eyo la babawalan. Uling para ka ring antikaretiya, ing kayarian ng Diyos. Tandaan niyo, ing ninuman tanggap king pamagari ng Diyos, kalupan ng pamananggap na ning anak na malati, milog ka rin, at kinawul na lang ring anak ang mga lati, timpak na laring gamat na king balang metong karela, at benindisyonan nala. Pakamalang kong kapatid, ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, kaya kayungan. Good morning po, Among. Ing bisabihan tamo po ngeni, iapin ing pamakyasawa, ing plano na ning Diyos. At ina pong mikawani karing talasawa, at inang menatiling miyabe ang gangeni, deng aluwa mikawani nala, deng aluwa mibalo nala, at deng aluwa at ilang planong makyasawa. So, lawin tamo po mag-review tamo ni. Mumunang dili, ibiyeke po kaya kayo ining libro ng Genesis. Nung makananing Diyos, may plano ya. O ini po, pane at lu. Purmero in Diyos, kaya beni adalon. At ilo po king paraiso, kay ba't nanita, ing Diyos dininaning obra, nga nang ning Diyos inyang at ilo king Garden of Eden, till the earth, and take care of it. Gambulan me, magobra ka, at ingatan me, ingyato. Kay ba't ne pong dininan obra, karine pa dininan asawa. So, nano pong burinang sabyan iti,
In Diyos kaya bene iyadan, at inyang kaya bene iyadan king paraiso, o itapuing peka masayang dili king bien aning tao, potang kaya beme in Diyos. Burinang sabihan, relasyon king Diyos pamu. Iyadan at inyang relasyon king Diyos. Po? Nga ng Jesus, eyo babawalan nga na ng karing apostol niya, tayo talaga pong makanyan eh. So, tandaanan tayo po, iyadan kaya bining Diyos at inyang relasyon king Diyos. Kaibat dininan ng obra, kaibat ning dininan obra, dininan ng asawa. Buri ng sabihan, nung alakang obra, eka makyasawa. Amen? Nung alakang obra, eka makyasawa. Makyasawa ka lakang obra, nano impakan mo? Sabihan mo, ima kung po'y tatang ko, ilang papakan ke kami, alipo, makanyan. At kaibat na nito, mo'y tang magobra ka pa mo, nune, kailangan ating kang relasyon king Diyos. Ninuman in makyasawa, kailangan natin niyang relasyon king Diyos, kailangan atin niyang obra. Bayo yung makyasawa. Inke kayong relasyon king metong at metong ikayo pong talasawa, maging dependensya king relasyon nyo king Diyos. Inyapin paniyang mumuna ing relasyon king apong Ginoo. Your relationship depends on your relationship with God. Nya pindeng aliwang babae, potang kunan mula, nanong panintunyan nyo keng metong lalaki, buri ko po makadiyos yan nga na. God-fearing. Kailangan natin yung relasyon kin Diyos. Nung kaluguran ng Diyos, luguran ako. Nung kaluguran ng Diyos, kaya raklan niya nakaluguran. Nyay kayo pong talasawa salamat, ang gangin isisimba kayo mekad. Papanatilyan nyo itangke kayong pamikalugod. In Diyos, mo pong makapanatili, king lugod, ayat suke kayo. So ito po yung mumuna, relationship with God, then dininan ng obra, kaibat dininan ng asawa. Ating asawa, kapanteme. In Diyos, dininan ng asawa, iyadan. Kadwa pong atlo, the purposes of marriage. Nanula ring purposes of marriage according to the Catechism of the Catholic Church. Purposes of marriage for companionship. Ban kanita ting kayong akayabi, king biye. Kadua, for procreation. Ban kanita, mika anak tayo at isundunan ng Diyos ing kayang pamaglalang king tao, king kapamilatan nyo, ikayong miyasawa. Procreation, katlo, for self-sanctification. Ken kayo po maging banal. Companionship. In Diyos, ikitnepuyadan, magdilidiliyang. Nanong sinabi na ng Diyos, it is not good for man to be alone. I will give him a suitable partner. Hindi mainam na mag-isa ang tao, bibigyan ko siya ng makakasama
hindi kasama, kundi kasama a companion at ingkang akayabi king bie. Po? At nino'y binyena, i-eba, igit neng magdili-dili, iyadan, ating Diyos dininaning asawa, kutang, nanuya po yung binyan ng asawa, kang adan, babae o lalaki o? Dininaning asawang lalaki, babae. Anya pining pamakyasawa, metong nga lalaki, metong a babae. Inyapin po, the Catholic Church is against same-sex marriage or union. Ela po sa namimimuakan ako rin ating relasyon king kalupad ang lalaki o babae, sasabihang kaya mo, ining sinabi na ng Diyos. Kamuanan niyo yung Diyos, alwaya ko. Palino kaya mo po ining, So, o yan, dininaning asawa, iyadan, metong ababay. At in pangmakisawa, agpang king ebanghelyong binasa ko, Jesus nga na, in lalaki, lakwanay tatana, at imana, at makiabeya king kayang asawa, at ilang adwa, maging metong nalamu. Ikayo pong kinasal, adwa kayo, at anyang kinasal kayo, meging metong na kayo mo. Ding piyabe na ning Diyos, eno malyaring pikawan yan ning tao niya. God is against divorce. Ing lalaki lakwanay tatana at imana at makiabeking kayang asawa, pakamalang kong kapatad, sinabi natin, lakwan laring pengari, ini po panabilin niya ini. Agyam pang sinabi na ng Diyos, lakwan nyo rin pengariyo, e naburing sabihan, paboren nyo la. Ikayong mekyasawa, eyo la pamurin, papaboren, ding pengariyo, lakwan nyo la, pero eyo rugo, papaboren, ding kayong pengari. Datanging panahon, tumwala, alalaro ko nga kayabe, niya nung malugod kong Diyos, luguran nyo ring pengaryo, eyo papaboren, agyampang makiasawa kayo. Nanong burinanit sabyanita, lakwan la ring pengari, makiabiking kayang asawa, at maging metong nalamu, kaibat nga na, ding piyabe na ning Diyos, eno malyaring pikawan yan ning tao. That Christian marriage is permanent. It is exclusive. Husband and wife, man and woman, and it is indissoluble. It cannot be destroyed. Christian marriage is permanent. It is exclusive. It is indissoluble. Mo apakwan yan. Anyapin ng Diyos, God is against divorce. Po? O yan ang plano na ni nga pong Ginoo. Kadwa, iya mo for companionship. Kadwa po procreation. Isundo na ning Diyos in kayang pamaglalangking kapamilatan nyo. Nanong sinabi na ning Diyos, increase and multiply and fill the earth. Increase and multiply. Nano pong buri ng sabihan nito? Naman increase ng increase.
Manganak mong manganak, increase po kaya ni buri ng sabyan, depende king kaya kayong agyu, depende king kaya kayong income. Deta mong asese yung masalese, ilamong paltoyo. Deta mong apapagaralyo, ilamong paltoyo. Father, sinabi na ni nga pong Ginoo, increase and multiply. Inyang in Diyos, linawin na yung kayang lelangan, ikit na. And God saw that it was good. Nanong puri ng sabihan ng increase, kailangan po ding anak yu maging mayapla. Kailangan mag-increase na rin mangayap at tao. Kailangan ding anak yu, kailangan mayapla. Diba? Pilan lang may paboren na anak. Karakaldang anak ang may paboren. Anyapin po pala in second part na ng Ebanghelyo, tungkol ya karening anak. Dening ima, dening pengari, linapit doring karelang anak kang Jesus. Kay ba't dening alagad na babawalan dala? Nanong sinabi ng Jesus, lababawalan ding anak. Paborin yung lumapit ka na ako at benendisyonan nala. Ingke kayo pong obligasyon, pakamalang kong pengari, it is to educate your children. Dingke kayong anak, kailangan ilapit la kinapong Ginoo. Pilan laki kayong tinurong pangadi, karakal da rin pengaring tinurong pangadi, karakal da rin pengaring ere pepakilaling apong Ginoo. Di ka anak yun no kanila. Tutukiyo lang sisimba. Ding aliwake kayo tutuki na lang. Pero yung masanting dili, kayong may asawa. Misopan kayo nung makanano kayong parehong miligtas. Kaibat na nita, ding anak yu, nung kayabeyo pa, kailangan akakayabeyo lang, kin pamanyimba. Procreation, o itapuing kaduwang purpose na ning marriage. Ban kanita yung Diyos, isundo na yung kayang pamaglalang king tao, king kapamilatan yu. You are God's representatives. Apo? Ating katluyapin, self-sanctification. Ken kayo po maging banal. Ken palang education of children, it is your duty, obligation, commitment, ikayong pengari, miyabe kayong tuturo, karin ke kayong anak. Niya yung pamakyasaway po biru-biru. It is not only to enjoy, it is not only to be happy. Marriage is a vocation. It is a mission. It is a responsibility with an accountability. Ating ko pong pakibatan. Mamaya kayong kwenta kingapong Ginoo. Potang maraptana. Nung ako po mamaya kong kwenta kingapong Ginoo ating meto nga pari, nanong depatan mo. Kayo makanyan muna naman kayong pengari. Mamaya ko pong kwenta kingapong Ginoo. Ding anak yung meging banal lang. Ding anak magsalita lang tungkol kay kayo. Nung buri kong akilala ding pengari, ko paikit. Laweng ko lamo ring anak. Stungikit ko ring anak at akasabi ko lang, akikilala ko no ding pengari. Amen.
At ang katlo po nga ko, self-sanctification. Be holy as your heavenly Father is holy. Maging ganap, maging banal. Nung makananungit payo kin banwa, banal yan. Asabi po ngening banal kayo, ikayong may asawa. In kabanalan at sukin Diyos, gawan mo yung kaburihan at gawan nyo in kaya kayong obligasyon mabayad a responsibilidad. O yan po, makuya dyan mo po ini. Bisa ko pang magsalita o nang matutod na kayo. O yan po, ding pari, ding madre, many batalaking pamilya. Inakakit ko po ngeni, kerak lang ka rin pengari si Simbala, pero rin kaya kayong anak, ela po si Simba. O kaya vice versa, ding anak si Simbala, ding pengari, alila. Inyapin po binggitang kini, kasanting na, nung ing ganaganang ing mabilog a pamilya, mirasya king banwa. Ing kayong pamilya kaya, mirasya king banwa. Makalungkot, pakamalakong kapatid, ing metong kayo mirasya king banwa, kay bating metong at suking imperno, o ito'y makalunos. Po? Kay ba't mekad aldoldo, miyabi kayo, namangan matutod king meto nga bubong, kay ba't nanita king tuto king biye, eko man dugo, miyabi. Nung kaluguran may nasawang misopan kayo, nung makanano kayong pareong miligtas, balo ko po dakala problema. Aliwa mo ikayong pengaring miraskin banwa, nune pati na ring anak yu, ing buri kong sabyan, panikwanan yung, ing mabilog a pamilyang tela kadyo. Mirasya, king ligaya banwa. O yan po yung kutang yung ene. Mirasya kaya, king banwa, in pamilya. Ikayo mo pong makapakibat. Nya kayang tutuking Domingo, pasibayo, in pisabihan tamo. What must I do to inherit eternal life? O itapoy kutang nanitang metong nga lalaki, naningawang ko, ban kanita, miras ko, king biye, alanangga. So panayin da kayo po, kaya tutuking Domingo, isundo tayo in kaya katamong pamigunam. Amen. Ipasiyag tamo pong hining kaya katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko, In Diyos, si pagmayupayang tutu, lina lang king banwat yato, at kang Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli king upayaning banalay Espiritu, ibait kan Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakukin krus mete at mi kutkut. Tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliang mebi. Pepay tas siya banwo, makalukluk wananin Diyos si pang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, bamukum karing mabiye ang pongme nga mate. Sasalpantaya ko, king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakting Santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biye alanangga. Amen. manalangin tamo, king kakatang Diyos, ning lugod, alina lang karing tao para king metong at metong, nga tamo pong manalangin, Gino, pasiknangan mo ing lugod mi. Gino, pasiknangan mo ing lugod mi. Para king katapatan daring sablang pepatibe king pangako orang lugod king metong at metong
arapan ng Diyos at ning komunidad. Manalangin taking Ginoo. Kino pasignangan mo ing lugod mi. Para king kabesnan at tetagan, dinganggang magnasang magluwalo at palabong king lugod ning metong at metong, kaya kaban ding aldo, ipagkalob ng Diyos karela, manalangin taking Ginoo. Kino pasignangan mo ing lugod mi. Para king kapibabatan at kusang pamatawad, para king sikanan loob, makiramdam at magsalita, para karing miyasawang makasadyang sumaup, king metong at mako, king pusan, akakulangan ning balang metong, manalangin taking Ginoo. Kino pasignangan mo ing lugod mi. Para king tiwala ran Diyos, dingega na ganang miyasawa, ayating kamalayan, king karelang kakulangan, at kainan, ban kapilan man, kumupas sing lugod da, king metong at metong, manalangin taking Ginoo. Kino pasignangan mo ing lugod mi. Para karing pusong ating kapanayan, pamakidayan, pamanalastas, karing babaeng mi pasakitan, lalaking mesira, kamarinayan, ima at anak, ami paimburisan, manalangin taking Ginoo. Kino pasignangan mo ing lugod mi. Para king bendisyon ng Diyos, karing kekatang pibale-bale, lalo na karing miyasawang bisang sumuyo, king pamangailangan ding karelang komunidad, manalangin taking Ginoo. Kino pasignangan mo ing lugod mi. Ngeni po adwantamo ing sarilitang kapagnasan. Manalangin taking Ginoo. Kino pasignangan mo ing lugod mi. Ginoo, papanatilyan mo kengan king kekang kasunduan ning lugod. Pagkaluban mo keng panawon, ban atuklasan miya ing metong at metong, adantabayanan ing balang metong king lugod. Kapamilatan ing sikana ng Jesucristo, ake kaming Ginoo. Amen. Amen.
Manalangin tamo, kapatid, baiting, kakatamong dawon, ing kakatamong tulat kasakitan king biye, matanggap ngan king arapaning Diyos, ikpang mayupaing tuto. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan ng kayalagyo, king kakatam kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ikpami, tanggapan mo retingayin ay nawad ng idawon mi ning ginuming Hesu Kristo bilang kapigaganakan kayo. Manalo na sanang ing kasuywan ming mipnong kapamintuan. Iatad na kami king kaganapan ning kaming pangyatbus. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatiliya kaya kayo. At kekan timurin, Iyat na yoring pusuyo. makayat nano king Gino, Pasalamatan tayong Diyos a ginutamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang paman ka rin. O ikpa Diyos king alananggat lubos mayupaya. At yung kekaying kekaming pangatyo, pangimot at pangataw. King pamibiyebye mi aldoldo, daranasan mi ing kekang lugod. King lugod mong tenam, king meto yatu, binyenen ing kekang anak, ing banal ay espiritu. Bilang umunang bunga, ababiya garantiya king akayabi mo kami king siping na kapilanman. Ulinita kambedaring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe alang tuknang babiya kapurian keka at ngaming kakanta. Tunekapin banal o ikpa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin, kingupayan ng Espiritu mo, ban para kami magawalang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuaning tinape at pepasalamat siya keka, pirasune at binyene karingke ang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ning apunan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti,
Iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketang mi patawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. In misteryo ning kasalpantayanan, inyangiring gaganakan miyoyik pa, ing kamatayan at pamanyobli ng mebya ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapining biye, ating kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ngansa ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, bamiganap yaking lugod, kambe ng Francisco ing Papami, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Mac, Father John Paul at Father Mark Anthony, ding sablang diakono, religyoso at religyosa, ating mabilog abalayanan ng Diyos. Banakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye at ding sablang meyang mabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya binang Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupad kimbal mong kaburian, king kakabaning panahon, purihan dakat paligayan, kapamilatanang Yesu Kristo kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kamben at kaya, ikpang mayupaing tuto, kagum ning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Abi-abi, mika kapatid, meto nga pamilya na ning Diyos, ikanta tayong panalangin na tiro na ning ginutamo.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawod mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu. Parati kaming may kabos king kasalanan at maligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emos hapu babalik danding kaya kaming kasalanan, nunilawan may kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mo ang bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka ante mo rin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kaingan, kapayapan, peace be with you. Paining ginutang Yesu Kristo, ing makaibiyetune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan lading mayaws kingapunaning kordero. Gino, eko matampang tanggap keka, tapot yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamu. O Diyos, amayo paing totoo, ipaing tulot mong ing banal Eukaristiyang pisulusulungan mi, katmuan na kami king kekang biye at lugod. Manano na sanang ing lugod ng Kristo, apag masusyan mi ngeni keti, tagkilana ing biyemi, at tayrana keng paing turo keka, itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklo kayo po sagli. Mumuna pong dili magapilya ing direktor na ning Bahay Pag-ibig. So yung Bahay Pag-ibig ita pong kita, nunokando si sending abandoned. Deni pong may kalingwan, Father John Sichon, Mami salila pong kandila rin kaya benachula po keng luwal ne. Teta pong karelang ding karelang as proceeds muntala po keng pamanyaw keng Bahay Pag-ibig. So tula po keng luwal akitso kanyan magdindala pong kandila rin volunteers para ka rin kapatid tamong at keng Bahay Pag-ibig. Kadwa po HRP Triple Fiesta 2024 Mass Sponsors. So ken pong tutuking Domingo, Fiesta na po ning Lalabal de Angeles. Deta pong bisang mag-sponsor karing misa, novenaryong po pa pong kinaryo ng Apo. Ken pong tutuking Domingo, Fiesta na po ning Lalabal de Angeles. Then pong misa tamo, October 13, Sunday, 5 a.m. Kapampangan. So magumpisa pong alas 5 ng abak. 6:30 a.m. English. 8 a.m. Kapampangan. 9:30 a.m. English po. At 11 English yan muna naman po. Itanggat pa na po alas 2 ng Kapampangan. 3:30 English. 5 p.m. Kapampangan. 6:30 English po at itang 8 p.m. Kapampangan. So after the 5 p.m. Mass, may ka-procession po. Ing tutukiya pining pambi, ang pambihirang baboy, deta pong ating kayong anak o kaya apo, malati, dirinan mila pong pambihirang baboy, alkansya, bang kanita makatipon la po rin anak ne. Etala po paparusan din anak no ne tuturuanan tala mo pong maging generous to support the parish, the church. Anak la pa mo turuanan tano pong maging supportive king kakatamong parokya. Kaybat paldak at pulay year 5, October 26, Saturday, Holy Rosary Parish Grounds. In registration is ongoing. Registration deadline will be on October 16. Paita po ne. Kaybat, the Holy Rosary Parish Music Ministry, mag-concert ya po entitled na Melodies of Faith, a Concert of Hope and Inspiration. Maganap ya po iti keng October 26, Saturday, 7 p.m. in venue in kakatamo pong Pisamban, Maragul. General admission, sa 200 pesos la pureng ticket, at ang timurin ka rin VIPs, sa 1,000 pesos. Kaybat in fundraising sale at the patio. Uling in kakatamo pong pigunaman niya pining biyet alasawa, ding miyasawa, talakad no mo pureng miyasawa nga tsukene, talakad no mo. So yan po, karakalyo pa lang. Dakal po salamot ni. O yan ang burina ni nga pong Ginoo. Misopan kayo nung makanano kayo pong miligtas. Balo ka ting problema ng bisan, pero manatiling lugod. Uling pengako niyang kinasal kayo for better or for worse, for richer or for poorer, until death do us part. Pata pong kakawan niya ning metong at metong maging larawan na kayo ni nga pong Ginoo niya po. So,
isunduyo po yan, may papangadi. Ngeni po nga tsukokyan, dakal po salamat, kingi kayo sisimba kayo, malyari tala pong palakpakan deng miyasawa. Dakal po salamat, sunduyan, maging pialimbawanan kayo po karing anak yun naitamu against tamu ken diborsyo. Malakay chapter 2 verse 16, nga naning Diyos, I hate divorce, nga naning nga pong Ginoo. Pero mabilog ayato, atin pong diborsyo. Nya, detang may kawani, kaburian da po itang, etala kukondem, ali, at ilang sariling sangkan, bakit may kawani lang. Nya, kayo po, isunduyo, inke kayong pamikalugod, dakala, salamat kaya kayo. Talakad mo para king final blessing, Ingino manatili kaya kayo, At kaya ka mo rin. at bendisyon na kayo ning malugod a Diyos at ing kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daon meta na king kapayapan. Salamat, King Diyos. Balayan ko kapamungan, balayan na talatuki, balayan na mitupuran, balayan na inaus mo, balayan na pinili mo, balayan mo o dino, kaya